chun, vawizan hun chen Lalpan hun ṭha mi la pek a. Lawmum ei hang ti khawp el a. A hmasa takin ei Pathien kuoma lawmthu ei hang hril ni sien la. Zani zana inthawk khan inkhawm ei hang ṭha khawp el a. Zani zana inkhawm hai poin ei assignment ei hung thaw seng ni ka ta. Vawizan chu ei hung ṭhuk nawk a. Vawizana inkhawm hai po hin assignment hang thaw nawk khawm inla chu, zinga chu ei keng ta ka ring a. Lawmum tak zet ei crusade Lalpan mal a sawm a. Nilai zan inkhawm chu tam pawl tak la ni ngei ding. Vawizanin ka hang en a, biekin sip turin nilai zan ei hang inkhawm el ta hi chu lawmum a. Tukum kum 2024 hi chu nilai zan le Inrinni zan khawm bit hmur thei zing inla ti kha ei hang nuom tak zet a nih. Chun vawizan hin hmel dang dang hang ti ngei ti, hmel dang hang ti khan hnar chung tieng a um tina ni bik chuong lovin, hmel dang dang unau kohran lawina dang dang lo ni ta dam. Vawizan hin ei hang inhmu thar tawl a, lawmum tak zet a. Lalpain vawizana hung inkhawmna hi tam takin malsawm sien la cheu ti chu ditsakna ei la zuk inhlan thar ni sien la. Chun hi ei meeting conductor-in vawizan chu hun tawp chen a mi pek a, ama khawm hi mi suksan dai an ta a. Hmun pakhata rawngbawlna kan neina hmuna a meeting conductor-in vawizana meeting conductor-in papa thaw angin a thaw a. Ama kha chun hawm thaw nawk ta lo a, a chair hi a dawm vut a, pulpit zawn tak ei lo inthung chu. A law si chun tak tho a nih, ei hang en khawmin ei nervous tum el khan a. Chuong ama chu hi hma tieng a mi la thung pek hram a, lawmum a, hun tawp chen a mi la inhlan fai kha lawmum ei hang ti a, hun tawp tieng panga ei kohran hi Lalpan malsawmna tam tak a mi pek a. Intotel takin Lalpan a mi ṭhuoi a, inpakna hla sak thei ding khawm tam tak el, talent ṭha tak tak nei, ei local sunga chau khawm ni lo, hnam pheka ding khawma hriet lar a um Lalpan a mi hang pek pei hi, ei kohran local hi mi le te khi chun chin inla khawm, eini sunga umhai chu ei ropui hle a ti kha Lalpa mi chawisangna hi ka ngaituoin ropui ka ti a. Hun tawp tieng panga ei unaunu Hoisangkim hla sak dingin ka hang ko nuom a. Chun unaupa Hrilsiemlien khawm kha, a hla sak a hring thei a, ama khawm crusade sung chu a taksa lo dam hman ta chu Pathienin sukdam a ta, ama khawm kha rawngbawl a nei dingin ei hang infiel nghal ni sien la. Ruol khat kan hang nia ngam takin kan fiel ve tawp el ni raw se. Chun hla sak thiem dang dang hai khawm kha ei hang fiel pei ding ni sien la. Ei thaw ta si chun thaw tak tak ding ti kha ni kha ei thupui. A rau a ṭhang a ṭhang a, Meiteihai zarin ei thaw hrim hrim ding a nih ti kha ei thupui a ni kha. Chu chu vawizanin thuhmahruoi ei hang nei met ni sien la. Zani zan khan Pathien thu kha do fek fawk el. Mihriem suola an tlukna a inthokin Pathien thu ei hang inpawl khawm a. Nun ram Pathien thu a ni lei khan, iengtin am ding a ti aw ti kha kan buotsai laia inthoka ka lungril ngaituona lo um a nih a. Amiruokchu Lalpa Thlarauvin malsawmna tam tak el kohran lai a tlungtir a nih ti ka hriet a, lawmum kan ti a. Vawizan chu thupui ei hang lut ding hin, Luka bung 24-na chang 28-na hi tiem ka ta. Luka bung 24-na chang 28-na, 29-na kha ngai ka tiem ka ta. Chun an fe ding khuo chu an tlung ding an ta. Ama chu anni khela fe tum angin a um a. Nisienlakhawm ṭawngbauin an chel a. Kan kuoma um ta la, khuo an hmu ding an ta. Nisa khawm tla ding an ta hi, an ta. Chuongchun an kuoma um dingin a lut ta a. Lalpan a thu thienghlim ei hang suklang chu thar takin mal mi sawm pek raw se. Pathien thu vawizana ei hang inpawl khawmna dinga ei hang dit em em el chu, Isu Krista bula um hi Isu Krista kuoma um hi damna a nih ti hi vawizanin Pathien thu tawi te hang pawl khawm inla, ei hang nuom tak zet a nih. Pathien kuoma ṭawngṭaina hun hmang ei tih. Hmangaitu Lalpa kan Pathien ropui le insau. Vawizan hin i ṭhang naw chun nun saruok, nun kawrawng kan ni a. Kan ṭhatna, kan mawina tak khawm Lalpa, i ṭhatna, i felna puon inbel naw chun a tling zo chuong naw a. Kan hrietna, kan thiemna khawm Lalpa, nangma varna a ṭhang naw chun mi ta dinga natna mei mei a na. Vawizan hin Lalpa, kan mamaw tak chu nangma i ni a. Amen. I ṭhang naw hin chu nuna hin damna um naw. Amen. I ṭhang naw chun Lalpa, nuna hin hlimna um naw. Khawvela lawmna hlimna zawng sang tak tlana, khawvel tar nena tui fawpin dangcharna ding hnawtin an tlan hu hu, an tlan hu hu a. Nisienlakhawm Lalpa an hmu. An hmu sun chu nun sawlna le nun beidongna bak hmun nei naw. Vawizan hin Lalpa, kan ropui bik le kan tling bik khawm ni lova, Thlarauvin kan nun chawm thei dinga i mi la hang pawl hlak le khawm ni lova lawmthu kan hril che a. Vawizana thupui hril dinga kan buotsai Lalpa, i Naupa Isu Krista kuoma um hi damna a nih ti ni. Chu thupui chu mi tin kuoma hin Lalpa nangin dar angin inritir la. Nangma le hla taka hringnun hmang khawm kan lo um ta el thei. Chuonghai po po chu vawizanin Lalpa nangin i chanchin ṭha hin nangin mi sukhar dingin sandamtu kan Lalpa Isu hmingin kan ngen che. Amen. Emau lampuia ruolchang pahni. Isu Krista thi hnunga Isu Krista chanchin hril pei pei a, tu am a ni ti khawm hre hran chuong lova. Chuong anga an hung kir pheina lampuia an ṭawngpau a nih a. Hi hi thu hi ka kuoma hung tlung lai chun sermon ding hin keima tieng pang hin a rik, a buk hi rik thei naw. A san chu hi laia Emau lampuia ruolchang pahnihai chanchin hi chu hang ti bik lang, keini ruol hawna ding chu ngai hi ka ngai rawn bek bek a nih. A san chu ka zawlpa zinga rawn lut hian ka ti le ka ti naw hlak. Hmar biela rawngbawla kan fe ṭumin, en ro, Hmar biela rawngbawl kan fe maw. Hmar biel kan suk hma inthokin thu mi hril a. Emau lampuia ruolchang pahni. Hmar biel ti kan tlan tuk a, motor chunga khawm thu hril, Emau lampuia ruolchang pahni. Zo chung kan hang phak a, Zo chunga hun ka hmang ding a ni ta, kan inchung ṭhap a, Emau lampuia ruolchang pahni. Bukpi kan hang phak nawk a, Emau lampuia ruolchang pahni. Chuong chun Pherzawl, Tinsuk, Lungthulien, Parbung chen, Emau lampuia ruolchang pahni. Parbung a lem khan chu kan unaupa Nehemia in thu hung hmang ka ti aw, tia ka zawlpa a hril chang. Last line-a inthokin a hril ding po po hi lo hril thei vong. Kan pai a na chu hi thu hi ka kuoma hin vawizan tieng khan a hung tla lut nawk tlat a. Chu chu lai thu chu ka ti thar naw. Kan kuoma um ta la Lalpa, khuo an hmu ding an ta. Pathien kuoma um hi a lo dam thlak a. Pathien kuoma um hi a lo hlim thlak a. Pathien kuoma um hi hringna a lo ni a. Chu chu thupui chu vawizan hin kohran mipuihai lai ang rik na sien la ti hi ka nuom em em a ni chu ti. Genesis bung 1-na ei en chun maw unauhai, Genesis bung 1-na Pathienin thil a siemtir lai ei en chun, hnuoia inthokin thil hring chi tinreng, thil hring chau khawm a ti naw. Thinghai, thing le ruo chi tinrenghai, ra chi insuo inti chi tinrenghai, an chi ang peiin hung insuoin um raw se, a ti a. Hnuoia inthok chun chuong chun thing le ruo chi tinrengin an chi ang pei chun ra hung insuo a. ti kha ei hmu a. Chu zoa ei hang en suk nawk pei chun maw, tuihaia inthawk chun thil hring chi tin reng chu hung insuoin um raw se ti nawk a ei Pathien khan. Chuongchun tuihaia inthawk chun nga chi tin renghai chu insuoin an hung um nawk a ti kha Thilsiem lai khan ei hmu a. Chuonghai chunga ei hang en chieng chun maw, thinghai, thing le ruo tin renghai tuta ei hang en a, thinghai po po dam hi maw, hnuoi hi an hung suokna le an hringna hung inṭanna ni leiin maw, pil hnuoia inthawk hin ei lak suok hma chun sawt naw te a an ṭawl nghal hlak. Artificial an ni ringawt naw chen chu. An hnahringhai a hung vui a, hung eng ṭan a, hung ṭawl nghal. Hun sawt naw te minute 5 chau khawm ei hang sie khawmin an vui ṭan nawk nghal. Ana chu an hring ding ei ti ta ni chun, pil sung ei va phum nawk a, ṭha takin ei enkawl chun hnahring an hung insuo nawk el. Chuong ang char chun ngahai khawm hi maw, tuia inthawkin ei hang lak suok chun sawt naw te chun inper, ana chun inper sawt pei le, an zawi nawk sak. Ana chu an zawi ta naw tin thi ding ei inlau chun tui sung ei hang sie nawk chun hun sawt a sei chu an hung inper nawk nghal el. An hringna kha an hring a nih. Source of life an ti. Pathienin mihriem a siem a chun maw, mihriem chu mihriem a ni tawp. Amiruokchu ei Pathien chun chu mihriem chu a hnar chun thu ka zuk pek char chun ama chu mihring a hung ni ta a ti. Chuleiin mihriemhai Lalpan a siem ei ropuina chu, ei source of life, ei hringna hi Pathien thu a nih, Pathien Thlarau a nih. Chu hringna ei Pathien le ei inhla phat phat le mihriemhai ringtuhai hi ei nun a buoi sie a nih. Thing le ruohai khawm an source of life-a inthawka pei tlak an ni phat chun an ṭawl ta. Nga khawm an source of life-a inthawka ei lak suok chun an thi tum el. Chuleiin chun nang khawm ringtu, i source of life, i hringna inṭanna chu Pathien a nih. Amen. I thlarau hringna khawm Pathien a nih. Pathien le i hla phat chun i ṭawl a ni kha. Pathien le i hla phat chun i ṭawngṭaina an hnit ta dal a nih. Pathien le i hla phat chun inkhawm i pei ta dal a nih. Mi intum kul kul ding an nawk ringtu nun hi. Inkhawm khawm pui maw, ei hang hlim ṭha thei naw chu. Khungpu dam intum tum a maw, mi dang dang dam intum tum a. New Year inting, New Year zan khatna kha ni naw le 26 ni kha ni. Thlarau malsawmna chang tak second ni kha ni ka. Ei hung chang vang ei hung thaw tawng a nih. Thaw tawng nasa ni chu. Ei hang ṭin kha chu, intum kul ding kha chu tam hrat a ni chu. Ka ngaituo hlak a ni chu ti ringtu nun hi maw. Suol a inhmang ngawi ngawi a um zing zing hai khawm hi maw. Suol lam ding hin lo nei nawk tho tho. Kohran ṭhuoituhaiin an mi kan nawk ti hi. Mi ṭawngṭai pek nuom nawk ti hi um tho tho. Vawizana ei thupuia ka hril nuom chu maw, ringtu nun i ṭawl ta chun i hringna le i inhlat a tina. Ringtu nun i hlim thei ta naw chun i hringna le i inhlat a tina. Mihriemin a source of life an hlatpui phat phat chun chu, chu nuna chun chauna, chu nuna chun hrat nawna a um hlak a nih. Chuleiin chun Emau lampuia ruolcham pahnihai ṭawngbau hi mawi ka va ti lawm lawm de aw, kan kuoma um ta la Lalpa, huan hmu ding an ti. Vawizanin i hringnun a hlim thei ta naw a. I phurrik kha ni kha ti i dawm hne ta naw a. Chau ngawi ngawi par suok thei ta naw angin inngai khawmin maw, Lalpa ka kuoma um ta la. Pathien kuoma kir nawk a, Lalpa kuoma um thar nawk a, thlarau nun insiem thar nawk hi a va poimaw ta de. An naw chun hi khawvela hin damna ding khawm a um nawh. Khawvela hin hlimna ding khawm a um nawh. Khawvel cheninna tin reng tlanga khawm maw, iengtik amani chu khawvel hi mawphurna tlung tho tho a tih. I hrat laia chun inhawi tiangin maw, hlimna par chi tin reng chenin tlang la khawm maw, khawvel hi mawphurna um tho tho a tih. Khawvel nena tuia i tli hlim zo naw hun la um tho tho a tih. Chuleiin chun hlimna ze dik neitu Pathien puma um ma ma hi a lo ha. Amen. Ka ṭhalai changpuihai khawm maw, khawvel life enjoyment chi tinreng chen ro. Khawvel hi in hmang hun la um tho tho a nih. Sex thil an ti maw, ṭhalaiin sex thil chen ro, nunghak chi tinreng zalpui thei dingin maw, thiemna varna nei ro. Amiruokchu sex-a i lungawi naw hun la tlung tho tho a nih. Zua, zu chi tinreng cocktail an ti, ieng ieng mani maw, ice tea an ti, khanghai po po dawn thei dingin um la khawm maw, life hi i hmang hun la um a nih. Khawvelin an suklawm hun naw che la um ding a nih. Chuleiin chun vawizan hin maw Isu kuoma um ma ma hi damna a nih. Chu chau chun naw maw, Isu kuoma um hi mawina khawm a lo nih. Amen. Mawina a nih. Ka hringnun dan hi kan inen hlak a ni chu ti. Lalpa le kan intuok hma ka hringnun le Pathien le kan intuok hnunga ka hringnun ka compare hlak a nih. Khei Pathien le lo intuok naw inlang chu, tu khawmin an mi biek pei khawm ka ring ta le. Nauhai le khawm an mi pawl tir nuom ding khawm ka ring ta le. Amiruokchu maw Pathien le an tuok a, Pathien thua an um chun maw mihriem hi lo sukmawi a ni chu. Ka ti hlak a ni chu, fiemthu hi, Pathien thu hi thauna khawm a nih ka ti hlak. Kei dam a thau thei ṭhak lo. Pathien thu kan tlan lai chu kan hing lawm lawm a, ka thau a ni, kawrna ding pui pui ngawtin hun kan hmang nawk tu le. A ṭha em em a nih ei Pathien thu hi. Amen. Hi lei hin vawizan ka unauhai hin, hi Pathien thu hi uksak lovin, khawvel par mawina hi chen pal ei ti ti hi kan lau a nih. A chen ta sa khawm ei lo um el thei. Kir thei ta lo dinga Setanin a mi tlung bet tlat anga inngai ta khawm ei lo um el thei. Amiruokchu vawizan hin an hnu nawh, Pathien ta dingin an hnu um nawh. Chuleiin chun vawizan hin i kir hun hun Pathien kuoma, Pathiena lawmna le Pathiena hlimna i hmu hun ning a tih. Chu chuleiin chun Lalpa kuoma um hi ei damna ding a ni leiin Pathien kuoma kir thar ei tiu ti hi ka hril nuom chu. En ta u, Kalvari tlang dam kha maw, tlang ṭi um, tlang ṭibai um, luruk hmun an ti a, mi ṭi sin tlang, mi'n iengma lova an ngai. Mi'n an hmusit em em kha tlanga inhemdehai kha chu mi'n iengma lova an ngai a nih. Amiruokchu Tlangmawi Kalvari tia lengkhawma ei hlimpui em em Tlangmawi Kalvari ti hi Tlangmawi an lo ngai lem ama chu. Ana chu Krista hung zal char chun a mawi naw em em mi hmusit um ku kha Tlangmawi Kalvari an chang el a nih, Lalpan ropuina chang raw se. Amen. Chuleiin chun vawizan hin maw i nun kha mi hmusit um, mi kildang um an ta khawma maw vawizan hin ka hmangai che a ka hril che. Krista i nuna inzal tir pha chun maw i nun kha nun mawi inchang nawk el a tih. Ran bu pekna tlem ti hai khawm, ei ang en a maw. Mi varhai va ding ti ṭhulna ding an le, amiruokchu ran bu pekna tlem kha Krista zal lei a nih. Chuleiin chun maw hmun tlawma khawm Krista um pha chun an mawi a. Hmun ropuia khawm Krista um pha chun a ropui zuol a. Chuleiin chun Krista umna ma ma hi en khawm a lo inhawi tak a, ha khawm a lo hadam tak. Amen. Chuleiin chun ei nuna hin Krista ei lo hmu thei ti. Ieng leia Krista kuoma ei kir ding am a na, Krista kuoma ei kirna ding san chu maw unau, a hmangaina zar. A hmangaina zar. Camp kan nei a, voi khat chu camp-a hin Krista hmangaina thu hi ka khekpui ngat ngat a, ka rawl khawm a thang ta. Chu laia chun maw, i mei ti ding pawpsa khawmin pawpsa ta naw. Pathien ṭi umzie hang hril chu mitthim heng kar nghal. Pathien ṭi umna in a kei tho ringtu an tam ta a. Hmangaina in a kei tho zo ta lo ringtu hi an tam nawk ta em em bawk hi ni a ngaina ka hriet naw chu. Pathien hmangaina hi mi'n an lo dampui a, an lo hringpui a. Chu hmangaina chun an hringnun a lo khit a. Pathien le inṭhe thei ta lo ding ang khawpin chu hmangaina an nun a lo chel a maw. Eini hai hi ka ngaituo hlak a ni chu ti. Hmangaina hin, hi hmangaina thu hin ei nun hi a khip ve ta naw a nih ti dingin a. Pathien hmangaina ka ngaituo hlak. En ta u, Pathien hmangaina hi misuolhai zawng suoktu Pathien hmangaina ka ngaituo hlak a ni chu ti. Misuolhai zawng suoktu, ama va pan khawm ni lo zawng suoktu, chu hmangaina ang tluka hmangaina ropui chu ka ngaituo changin a fak fak te aw hi ka ti. Sakhaw dang dang, ringna dang dang neihai hang en a maw, Pathien suklungawi tuma, Pathien nasa taka be rawp rawp a, Pathien a sun a zana suklungawi tum, khuolzin an hang fe khawma lam lak lo, salam ang khawp hi la Pathien chibai an hang buk ṭawk ṭawk. Tlang insang tak tak an kai a, Pathien suklawm tumin an taksa rinum khawm poi ti lovin an Pathien ding hin zawng lawp lawp a. Vawisuna eini hai ta ei hang hamṭhat zie hi ka ngaituo hlak a ni chu ti. Pathien hin a mi hung zawng suok chu hmangaina chu hi neka hmangaina ropui hi um ta ding a nih ka ti ni chu. Ieng anga misuol khawm ni sien la chu hmangaina chun a zawng dawp dawp a, zawng dawp dawp a. Van hmuna inthokin chu hmangaina chu a luong suok a, Kalvari-a. Kalvari-a inthoka luong suok chu misuol lungrila. Chu hmangaina chu misuol ta dingin damna khawp a lo tling a. Chu hmangaina chu misuol le Pathien a khip khawp a. Chu hmangaina chu inṭhe thei lo dingin misuol le Pathien hi a tlung mat a. Chu hmangaina zara chun misuolhai khawm thiem chang an hmu a. Zawng suokna hmangaina ni naw sien chu maw, mihriem hin ei mamaw khawm ei hriet naw. Thuhriltu pakhatin a hril ṭha ka ti em em a chu. Pathienin Adam le Evi hai kha khawlam in um a hang ti khan maw, Adam le Evi hai khan Pathien kha an mamaw em em a chu Pathien zawngna chang an hriet ṭha. An mamaw Pathien khan anni kha a zawng lem a, a ti chu ṭha hi ka va ti. Vawisunin Pathien kuoma um hi ei nun hlimna ding a na, Pathien kuoma um hi ei damna ding a na ti ei hriet khawm hin maw, Pathien hi ei mamaw tak a ni khawm hin nun hin Pathien hi a zawng ta naw hrim hrim. Ei mamaw Pathien hi a ko lawp lawp ta naw hrim hrim. Ei mamaw tak Pathien hi maw beisei ta naw hrim hrim. Hi hi nun hi ka ngaituo chang hin, hmangaina mi zawng suoktu Pathien lungril hi iengtin am um a ti aw ti hi ka ngaituo hlak a ni chu. Pathien hmangaina mihai chu lo tlan hmang hlak hai sien la khawm a zawngin a zawng suok nawk a. Mihai chu lo fe hmang nawk hlak hai sien khawm a zawngin a zawng suok nawk a. Zawlnei Hosea kuoma nuhmei va zawng nawk rawh tia tir angelin, hmun tir dang um an lo fe hmun khawmin chu hmangaina a zawng char char, a zawng char char a, a zawng suok a. Hla siemtuin, hieng ang lawma hmangaina inthuk hi tu'n am hril seng a ta. Chu hmangaina rawl ri chu hnam zetin hin hre hai sien la, Pathien zawng suoktu kuoma chun tu'n kir naw ding um an ta, tia lo hril hi ṭha ka ti. Ieng anga misuol le ieng anga tling naw khawm ni sien la, chu hmangaina chu in a zawng suok char char, zawng suok char char. Chuleiin chun ka unau dit tak nang khawm, Lalpa'n a theinghil naw che, Lalpa'n a hmangai che. Amen. Tuta crusade-a i hung ṭhangna ringawt khawm hi Lalpa'n a zawngna a hmuna che khawm a ni el thei. Thlarauvin a hung ṭhuoi lut che, Lalpa'n a zawng hmu che, a hung ko lut che khawm. Hi hmangaina ko rawl hi Pathien kuom kirna dingin i hmang naw ding maw? Hi hmangaina rawl hi Pathiena inlamletna dingin i hmang naw ding maw? Ti hi ka hril nuom a ni chu. Mihriem le mihriem hmangaina ei hang inhlan dan hi maw ka ngaituo a ni chu. Ei hang inzawng te khawm hi maw a ni thei tak tak. Naupang deu kan ni lai, kan la naupang hi, junior department kan ni lai niin ka hriet. Khang lai khan chu Tuiṭhapui ma ei lungrila um. Sun a ni met le Tuiṭhapui, school chawl met Tuiṭhapui, nisa ni ang em ei tum tler tak ta naw. A tu hi la day cream, night cream em, hmang ei ang ang em si um met ta ti thu na. Khang lai huna chu ka lo tum hle ning, nunghak pakhat hi kan dit a, nunghak ka ti, kan tleirawl chan kan dit a. Inzak sa sa ka va try ni chu. Lengkhawm a lut an ti, lengkhawm tu la kan nghak. Hung suok ding kha. A hung suok in hril ngam ta ngai naw. Zinga kan hang nghak naw, kan hang chang naw. Fe na tak phawt kan zawng chu. Khi lai Raju man dukan, Raju dukan pawl a fe ti le Raju pawl kan hang fe kha. Kan nawt zui char char. Kan nawt. Ka la hriet zing. ICI hai. Ama mi chu saw tieng a hung pei a, kei hi hin ka fe. Ka ruolhai hak chu. Ni raw se naw ta tung tieng an tlan tung fawk. Kan pahni chauhin kan um ta. Tu khawma kan um ta naw le. Chu lai chun ka hang ṭang pawp an ta. An nawk nang hi chu maw. Ṭha ka ti ta lo che a. Ka hmangai che ni u, kan ta. Zing lai try ta. Iengtin am mi hung dawn reng ka ta, ka nghak chu. Ka dit ta lo sia che i dum dum le. Ka lo sia. E si le ka dit ta lo sia che ta mi tlan san ti. Tuin kha khan hmu sia chu insir vang ta. Kha hnung kha chu maw. Sunday a inkhawm fe ding khawm kha ka hawphur ngawi ngawi chu ma chu hmu ding kha. Voi khat lem chu inkhawm ka fe pei naw ta lo kha zan ka lo try infuk naw, hmangaina pi thu kan hlan infuk naw. Sunday inkhawm fe ding ka pei naw ta lo, sun lam ka siem a ka phing a na ka ta ka zal a. Ka nu ni fe ding a ni ta, ka fe pei naw ka ta, ka lungrila chun kha nu hmel ka hmu ding an sak ta lo, dum dum lek a ti. Ka nu ngai fe naw ding a ni ta aw ta. Mi lo hlak hlak a. Bikin chu ka la tlung tho tho kha. Ana chu maw kha nu kha maw. Ka lo ti ta. A fe nana ka lo zawng a chu maw. I dum dum le a mi hung ti char khan chu. A hmuin ka hmu pei ta naw hrim hrim a le chu. Ana chu Pathien hmangaina ka ngaituo kir changin unauhai. Ka hringnun khawm ka hang insui kir hlak. Voi tam tak lo suksuol ve ta. Voi tam tak lo tlan hmang ve ta. Voi tam tak el Pathien kuoma thutiem khawm hlen zo ngai lo hi pa hi. A hmangaina tlan san naw hrim hrim. A hmangaina zawng char char, sui suk char char. Lalpan ropuina chang raw se. Nang khawm hmangaina zawng char char che. A sui suk che ni kha. Suksuol ngai naw mihriem an um nawh. Famkim mihriem an um nawh. Suksuol zing zing hlak. Za za suksuol hlak hi za za mi ngaidam a. A mi zawng suk a. Hmangaina zawng suk hlak hin a mi en hi khua. Chu chu hmangaina chun a mi man a ni te. Chu chu hmangaina chun vawizan hin mi man thar sien la. Krista ke bula hin hang kir thar nawk inla. Damna nun par hi hang tlan thar nawk inla, nun pum ka fang ti lo. Chu chau chun maw. Krista hmangaina ka ngaituo kir phat le hin maw. A ropui hi ka ti chu. Hrat khawm hi a hrat, Pathien hmangaina hi. Ka nuna inthawk khawm hin maw ka ngaituo la chu. Min hmawl le mi hung ti hai sien la chu chang khawm chang naw ding a. Lulul ve takin ka na. Ana chu maw Pathien hmangaina thuin a mi tling tawp a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Amen. Pathien hmangaina hang hrat ta ni testimony tam tak. Mi hrang lo fe ta hai khawm hi hmangaina a siem danglam siem tam tak el hmu ding an um. En ta la uire nu dan kha maw lunga deng hmu ding dan a tling ta. Danin tling naw sien la khawm Krista ke bula hung fuk kher kher. Mosie dana chun lunga deng hmu ding nangin iengtin am i ngai a hang ta uire. Hi laia va mantuhai khawm hin inhawm thaw ka ti ni chu. A uire zo khawm khan a zuk nghak naw naw hai sien la. Mi uire lai lo ka pawt tawk tawk khawm chu. Nghak hla lawm lawm ka ti ni chu. Uire lai nu mana mawl ka ṭhui a, lunga deng hmu ding na chu maw, hmangaina danin ro a hang rel pek a, Krista in, nangni laia suolna nei naw chun deng hmasa tak raw se hang ta. Tu khawm a deng ngam ding an um naw a. Tu khawm a deng ngam ding an um naw a, an rengin an kir vung a, chu nu khawm chun mak a ti ta lo a. Tu khawmin thiem naw in changtir naw che maw, kei khawmin thiem naw kan changtir naw che. Fe la suksuol nawk ta ngai naw. Hmangaina danin ro a hang rel khawm chu maw kha uire nu khan tleng ta lam tawp a, Krista hnungzuitua an chang a ni ka ti. Amen. Dama tling an le, ana chu hmangaina a tling danglam. Nuia dam maw, a sunga kawhri lut pa nuia dam kha, ka ngaituo hlak a ni chu ti, mitin tui, kawlin an khit a maw, an khit thei naw. A taksa hai dam lungin an at a maw, an at bawk hlak. Amiruokchu Krista le hang intuok khan chu unauhai, Krista le hang intuok zet khan chu maw, a danglam a ni kha. Krista khan maw, nang hi maw khawtlang sukhnawk zing zing tiin a rau chuong le. En ta, a sunga chawkpuitu kha an hal suok pek a maw. Sunga chawkpuitu bo bo vawk sunga an hang lut chun maw, mawi ka ti em em a chu mipui mak ti tling ta a. An buoipui zing zing. Kawla an khit zing zing. Kha pa kha maw Krista zarin danglamna chang a. Chu chu pa khu chu maw, mipuiin an va en khu chun Krista ke bula an va hmu ni chu ti. Krista ke bula an va hmu chun maw, Isu Krista thil mak thaw chu mak an ti ta lo a. Ei Lalpa Isu Krista chu hi khuoa inthawkin fe hmang rawh an ti a, an ti la. Ana chu nuia ṭawngkam kha mawi ka vang ti lawm lawm. Hmangaina zara dam a ni ti kha hriet chieng ta lo leiin maw. Ei Lalpa Isu Krista kha fe hmang lo dingin a chil kha a ti chu. Lalpan ropuina chang raw se. A nun chawkpuitu po po kha Krista hmangaina zarin lak hmang pekin a um a. A hma chun a taksa chen khawm hmangai zo ta lo a ni ka ti. A nun chawkpuia taksa chen khawm hmangai zo. Ana chu maw, Krista hmangaina ke bula hang tlu zet chun maw, danglam a ni. Chu nuna chun maw en ta u, fe hmang lo dingin Krista kha chel tlat el a nih. Zakai khawm hmu thei a nih. Zakai khawm hlep rupa ti zing zing. Ana chu Krista hmangaina a lut chil chu. Saw ina sawn misuol pa ina Krista lut saw en ro, en ro an ta maw. Misuol ina lut thei hmangaina khan a lut chil a. Chu hmangaina in sunga an tlak danglam chu an tleng chieng a ni kha. Chu chau chu naw, Samari nuhmei dangchar pasal khawm khawk ta lo, dit tawk um ta lo, pasal khawm dit tawk hmu thei ta lo. Chu chu mi khawm chu maw, Krista hmangaina kei in tui keiin ka hril chu. Aw, an sunga inthawkin hung inchik suok a ta ti thu ang hril a. Krista hmangaina tui a hang dawn chun maw, missionary ropui an chang el a nih. Chuleiin chun hmangaina hi thil a va thaw thei de. Tirko Paula hai khawm maw Gamaliel ke bula seilen thiemna tieng panga chun khik khun ni. Ana chu maw hmangaina thuin a hang hmu chieng tak tak chun maw. Korinth hnina bung 5 chang 14-na chun Krista hmangaina hin a mi tir lui a nih a ti. Chu hmangaina tirko Paula nun khawm chu a vang tawp chang lawm lawm de. Hmangaina hrat ei Lalpa Isu Krista hmangaina hin vawizanin i nun tawp chieng sien la. Amen. Chu hmangaina chun i nun buoina po po kha tawp chieng sien la. Amen. Chu hmangaina chun i insung buoina tla lut sien la. Chu hmangaina chun i nun ram buoina tla lut sien la. Chu hmangaina chun maw khawvela i dangcharna kha sukbit sien la. Chu hmangaina chun tlung det sien la che, Krista ke bula damna hmu la ka nuompui che. Chu chau chu naw, Krista hmangaina hi maw, thlir bik hi nei naw, thlir bik hi nei naw, hrimna hi ṭha a ti ni chu ti. Vawizan hin ka ruolpa Solomon chanchin ka ngaituo dawk nawk hlak. Saikuma CKTP conference kan fe ding a na. Kan fe hma inthawkin a phur khawp el. A phur dan chu maw, a phurna san hi maw le kan ta, kan zawng. CKTP-a hung ve ding nunghak pakhat Facebook-a lo inbiek pei kha lo nia. Hmel an hmu ṭhak lo, Facebook-a inchena inbiek. Rice cake a hang inchawk a, hang pei. Dozen tama tam el, beer bag sip, rice cake le bal a fak thei tama tam a hung khai. Bus chunga kan phir a, ṭami Solomon rice cake pakhat bek kan ti khawmin a ngai naw. Kan fak hi phal naw hrim hrim. Kan tlung ina khawm kan chite Burma achar kan ti khawmin a ngai naw. Phal naw hrim hrim. Tula hin a lo hang suok a, chu nunghak kha hin tlung hun ding chu lo hang nghak nakin maw. Kan ka ngaituo ding kan mi khawm a sa. Bus phawt hi lo ti nang. Chu nuna chun voi khat chu nunghak nu hung chuongna bus hi hung tlung ta. Tu khawm keini ding rawi mi hril loin zingkar hma hma lo hang fe a. A lo hang hmu ta chu ni ding a na. A hung suk veng veng a. Kan tlungna ina kan lo inṭhung kul tiu lai chu rice cake kha pakhat khatin mi hung tieng a chu. Pharaoh kha. Burma a char hai dam kha Pharaoh kha. Fak phal lo pa, ena i ma ta, i ma chana kan ti le. Hung hril ta. Kan bikpui nu hmel si ta. Hung ti ta. Rice cake khom pe nuom ta. Ana chu a ruol nu hung hmu fuk ta. A ruol nu kha hmel a ṭhat taluo ta. Kha khan chu rice cake a la um po kha chu ma ta ding hung ti nawk ta. Pakhat nu Facebook-a rice cake hung phur pek ka che ti tu nu khan. U Solomon, rice cake chu i hung phur pek na maw hang ti char khan. Pe ta lo sien ka che, i ti ta le in chawr rawh. Hmel ṭha nu ta ding khan reng khan a pek nawk khom. Khei ka ngaituona khan chu ti mihriem hi chu maw. A ṭha le a ṭha inhmangai theina ram. Inditsak le inditsak inhmangai theina ram. Ka chunga ṭhahai hmangai theina ram, ka chunga indik nawhai hmangai thei nawna ram a nih ti khawvel hi. En ta u, hang en ro. Pansak panthlangin hmangai ding khoma maw inṭhat tawnna ṭul. Laipung panamin hmangai ding khoma maw inṭhat tawnna ṭul. Ruol kara inhmangai ding khomin inṭhat tawnna ṭul a nih. Chuleiin chun maw vawizan hin Pathien hmangaina ang tluka hmangaina ropui hi Hallelujah. Hmu ta naw ti nih. Amen. Thlir bik nei lo hmangaina. Amen. Phut let nei lo hmangaina. Amen. Chu hmangaina ang tluka hmangaina ropui hi Amen. Hmu ta naw ti nih. Chuleiin chun maw khawlaia fe hrim ta ka ta ti nun hi hung suok el ta ka. Chu nun chu mi'n a hriet chieng tak tak pha chu. Chuleiin chun maw vawizan hin maw, laibung panam hmangaina i lung a awi ta naw khoma, ruol ṭha hmangaina i lung a awi ta naw khoma, ngaizawng hmangaina i lung a awi ta naw khoma, kei khom ngaizawng hmangaina voi tam tak na lak ka nih. Vawizan hin maw, ruol ṭha hmangaina in i lo na ta hlak khoma, Pathien hmangaina hin chu maw damna Amen. Thlir bik a nei. Amen. A hausa a pasie mitin an inkeng vawng a, a mawl a var mitin an inkeng vawng. Amen. Chuleiin chun maw chu hmangaina tluka tlan lutna ding hi a dang a um naw hrim. Amen. Chuleiin chun maw chu hmangaina hin kir thar ei tiu. Phut let hmangaina a ni nawh Pathien hmangaina hi. Mihriemin hmangaina chu phut let hmangaina vang ni ching naw naw. Vawisun call pakhat ka dawng chun zinga a ṭul huna kei kan lang naw chun maw, ka hmu ding chu hmu hme bawk ruol a ni el ti. Vawisun hin maw, a mi chibai chun zinga ka chibai a ṭul a. Vawisun hin ka chunga ṭha chun zinga a chunga ṭha ka ṭul a. Khawvel ram tak hmangaina hi chu maw ka ngaituo chang hin chu sawl a va um lawm lawm te. Ana chu Pathien hmangaina ruok hi chu ei chunga hin a vang ṭha lawm lawm te. Amen. Phut let nei lo hmangaina. Amen. I nina ang angin Pathien pan tawp la, Pathien a lo lawm ta tho tho a. Amen. I nina ang ang khan Pathien kuoma tlu lut la, Pathien i chunga lawm ta tho tho a. Amen. Lalpa'n a lo pawm thiem vawng naupa tlan hmang ang hin maw, a pa'n a lo pawm thiem vawng ang khan. Chuong ang chun vawizan hin maw, Lalpa hmangaina ang tluk, ei Lalpa Isu Krista in a ṭhuoihruoihai kuoma ka tawpna dingin, nangnin iengtin am in mi ti a, ti angin dawn khan, midang chun Elija dang an mi, midang chun chuong chun a dang dang an mi ti. Nangnin iengtin am in mi ngai a? Peter-in a hang ti a, Krista Pathien hring naupa hi. Chu zo hnung tieng pang chun ei Lalpa Isu Krista rawng a hang bawl nawk tak tak a maw, Krista tia ṭhuoihruoihaiin an lo hril hnung khawm khan maw, mipuiin hang ṭin san zet khan chu ṭhuoihruoihai khawm an lung a beidawng ta. Lalpa Isu Krista chu ṭhuoihruoihai kuoma chun a ṭawng suok ta. Mi po po khawm an fe hmang vawng ta. Nangni khawm in nuom chun mi kirsan ta ro. Simple takin ei zuk hril ni raw se. Hieng laia ṭhuoihruoihai ṭawng hi ṭha hi ka ti ve. Lalpa, i kuoma naw khawlai dang am fe kan ta. Nang i kuoma naw khawlai am fe hrim kan ta. Nangin chatuon hringna i nei a ni naw. Lalpan ropuina chang raw se. Amen. Chu nun chu vawizan hin Lalpa i kuoma naw khawlai am fe ka ta. Khawvel hmangaina hin chu ka na. Khawvel inditsakna rama hin chu ka na. Chan ka nei ve ngai nawh. Lalpa, i hmangaina naw hi chu hmalam tlan hmang chuong ka ta, i hmangaina naw hi chu hmalam kir hrim ka ta. Khawvel enjoyment ding ka ta naw, ka hringnun ka hang thaw ve hlak khawmin ka hlim ta naw ni. I hmangaina naw khawlam kir ka ta, hang ti inla Pathien kuoma hang kir inla ti hi ka nuom. Lalpan thu thienghlim mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien kuoma ṭawngṭai ni ko, te hmang ka ta, chu zo a chu.